Taga-pansin. Taga-pansin ko, no? Amen. Sige, igsoon. So, una sa tanan, kanang among gina-appreciate ang mga kinabuhi sa mga tawong nianhi og sayo kaayo, no? So, praise God. I pray na nagpabilin rin siya po mong malipayon. So, this time, igsoon, kanang manindog tang tanan. Alayin ko panindog sa matago sa kanato. Alayin ko lingi igsuon sa inyuhang tapad. O alayin ko ingon, congrats igsuon. Congrats igsuon. Inyong tapad, ay inyong katong tao po sa inyong likod. Ug sa inyong atubangan, inyong po, congrats igsuon. Now, glory to God. Nga naman mo nag-congrats sa inyong tapad. Nga naman, bitaw igsuon. Congrats, no, sa matago sa kanato. Cause I know na atong kaaway kinagid pud na siya mga ginapanghimo aron dili ta makaari sa simbahan, but praise God kay gihimo gyud tang madaogon sa atong buhi nga Dios na ang matago sa kanato dili kay nagkayusa gayon. Amen. Amen. Atong palakpakan suktan natong hatag og pakpak ang atong buhi nga Dios ni kabuntagon. This time igsoon padayon ta sa pagduol dira kay Lord. Akong gihamyo ang matago sa kanato igsuon. Padayon natong ipahimutang ang atong mga kinabuhi dira kay Lord sa iyang presensya ni ining kabuntagon. Igsuon, kinsa man diri ang makasasala. Nagatuon na nakasala gid siya ni ining si Manaha. Alayin daw kog iisa ang kamot igsuon. Oh. Amen. Amen. Praise God, igsuon. Dili kay proud kayo ta makasasala ko. Dili kay proud kayo ta igsuon. Kay ngano, bisan makasasala kayo ta ni ata sa presensya sa Ginoo karon. Ngano man igsuon sa unang panahon, kung muduol ka sa Old Testament, kung muduol ka dira sa iyong presensya, nga wala ka nakahimo ka ng, na wala ka nakapag-purify sa imong self, mamatay gid ka, no? And praise God this time. Siguro kung naapat diri, ay kung naapat ta sa Old Testament, no? Puro gid ta nangamatay gyud, no? Kay tungod makasasala kaayo ta sa atubangan ni Lord. But this time, we praise God sa grasya ni God, tungod sa iyang grasya, tungod sa iyang gugma, tungod sa iyang kaluoy sa matag usa kanato, nagkahiusa kita karon ni ining gapita. This time, suon, ato man giangkon ganiha na makasasala ta, padayon tang duol dira kay Lord. Alayin ko piyong sa inyong mga mata suon. And this time, daghang mga story sa Bible, mga tawo nga nagpakasala, nag-disobey dira sa Ginoo. Apan sa panahon nga nagpaubos sila dira kay Lord, ilang giangkon na sila misupak dira kaniya, na sila nagpabuyag dira kaniya, na sila daghang mga pagkukulang dira sa Ginoo. Igsuon, ang tubag ni Lord sa ilaha kay forgiveness, kapasayloan igsuon. Ug karon pangayo kita kapasayloan padayon dira kaniya. Ug atong tuuhan nga siya andang kaayo nga mudawat kanato, muhindo kanato, ug mupasaylo kayod kanato. Padayon igsuon sa pagstorya dira kay Lord. Pangayog tapang ni ining kabuntagon nga dili ka mababagan sa pagsimba dira kaniya. Igsuon kining adlaw, this is not about us. Dili kini para kanato usab. This is all about God. This is for God. Jesus. Hallelujah, Lord. We worship you, Lord God, this morning, Lord. God, you are the King of all kings
Diyos na mao'y tinubdan sa tanan nga among gikinahanglan sa matag adlaw. Sa mga gikinahanglan namo nga makita ug dili makita. Lord, you are the owner of everything, Lord God. Isa ng tanan nga naa ka namo, O Diyos, gikan gyud kini tanan kanimo, Lord. Bisan kining kinabuhi, Lord God, na naa ka namo karon. Kining pusog, Lord God, na among ikatintog karon, Lord God, na among ginagamit sa pagstorya karon, Lord God. Lord, gikan gyud ni kanimo, O Diyos. Ug amo gining gamiton, Lord God, sa paghimaya sa imong ngalan, Lord. God, dira sa imong presensya, Lord. Makitaan yun namo, Lord God, ang purpose din, Lord God, sa kalibutan, Lord. And that is to please you, to honor you, and to glorify your name, Lord God. To love you, Lord, above all else, Lord God. Lord, please, in Jesus' name, Lord. Please, Father, in Jesus' name. I know, Lord God, you are more powerful than Satan, Lord God. Lord, it's our prayer, God, na this morning, imo gid i-cover kining place, Lord God, nga sa may karon nagatindog, Lord God. Please, Lord, cover this place, Lord God. Fill this place, Lord God, with your glorious presence, Lord, in Jesus' name, God. Nang matag pinuhat mo karon, Lord God, ma-experience yun, Lord God, ma-encounter yun ka, Lord God. Dili mi mamauli, O Diyos, na wala ka, nahipalag ni ining dapita, Lord God. Please, Lord, teach us, O God, na maka-worship yun nila kanimo. In spirit and in truth, Lord God. Kay ikaw, o ikaw ra yun, Lord, ang maoy takos, o ang ngayon, Lord God, na simbahon sa tanang kinabuhi, Lord God, na niya karon diri. Thank you, kayo, Lord God, sa tanan. We give you all the glory and the highest praises, Lord God, for you alone deserve it, Lord God. In Jesus' name, tanang mga anak sa Ginoo, mag-say